Imaginez un homme qui possède tout ce que le monde peut offrir. Une fortune immense, une maison plus grande que tous les rêves, des fêtes où l'on croise les plus puissants, les plus beaux, les plus envieux. Imaginez ce même homme, chaque soir, debout sur son balcon, le regard perdu vers une lumière verte, minuscule, de l'autre côté de la baie. Cette lumière, c'est tout ce qui lui reste d'un amour perdu. Son nom, Gatsby. Jay Gatsby. Et ceci est son histoire. Je m'appelle Nick Carraway. L'été 1922, j'ai quitté le Midwest, ma famille, mes habitudes, pour tenter ma chance à New York. J'étais jeune, plein d'espoir, convaincu que la vie avait plus à offrir que la poussière des routes du Minnesota. J'ai trouvé refuge à West Egg, un petit village de Long Island où les nouveaux riches bâtissent des palais puis rivaliser avec les vieilles familles de l'Est. Ma maison était modeste, coincée entre deux mondes. À l'Est, la demeure parfaite de ma cousine Daisy et de son mari Tom Buchanan, héritier d'une lignée ancienne, arrogante, sûre de sa place. À l'Ouest, le château extravagant de Gatsby, illuminé chaque nuit comme un phare dans la brume. Dès mon arrivée, j'ai compris que je n'étais qu'un spectateur dans une pièce déjà écrite. Les rires, les secrets, les regards échangés, tout semblait codé, inaccessible. Mais une question revenait sans cesse dans les conversations, les murmures, les rumeurs. Qui est vraiment Gatsby? On disait tout et son contraire. Certains affirmaient qu'il avait tué un homme, d'autres qu'il était un espion, d'autres encore qu'il était le fils perdu d'une famille royale. Mais personne ne connaissait la vérité. Moi non plus, au début. Ce que je savais, c'est que chaque week-end, sa maison devenait le centre du monde. Des voitures luxueuses arrivaient de Manhattan. Des inconnus descendaient en riant. Des orchestres jouaient jusqu'à l'aube. Les rires, les danses, les verres levés, tout semblait possible. Tout semblait permis. Mais Gatsby, lui, restait invisible. Parfois, tard dans la nuit, je l'apercevais, seul, debout, regardant la baie. Toujours cette lumière verte, minuscule, lointaine qui semblait l'appeler. Pourquoi un homme aussi riche, aussi admiré, semblait-il si seul? C'est la question qui m'a hanté, qui m'a poussé à vouloir comprendre. Ce soir-là, chez Daisy et Tom, j'ai senti que quelque chose clochait. Daisy, belle, fragile, riait trop fort. Tom, massif, sûr de lui, cachait son ennui derrière des plaisanteries cruelles. Et puis il y avait Jordan, ami de Daisy, qui m'a soufflé à l'oreille, « Tu sais, personne ne sait d'où vient la fortune de Gatsby. » J'ai compris que j'entrais dans un monde où tout n'était qu'apparence. Mais ce que je ne savais pas, c'est que derrière chaque sourire, chaque éclat de rire, se cachait une blessure. Gatsby n'était pas seulement un homme riche, il était un homme brisé, prêt à tout pour retrouver celle qu'il avait perdue. Et moi, Nick, j'allais devenir le témoin de sa chute. Avant de plonger plus loin dans cette histoire, n'oubliez pas, abonnez-vous à notre chaîne Histoire Vraie. Ici, chaque semaine, des récits authentiques, bouleversants, qui vous rappellent que la vérité dépasse parfois la fiction. Activez la cloche pour ne rien rater, commentez vos impressions, partagez vos émotions. Prêt à découvrir la vérité derrière le mythe Gatsby? Alors, écoutez bien, l'histoire commence maintenant. On dit que l'on reconnaît la grandeur d'un lieu à la façon dont il vous accueille. Ce soir-là, alors que je quittais ma modeste maison de West Egg pour traverser la baie, je ne savais pas encore que je pénétrais dans un autre monde, East Egg. Le nom même évoque la promesse d'un luxe ancien, d'une élégance qui ne s'achète pas, qui se transmet. Ici, on ne parle pas d'argent, on le possède depuis toujours. Les pelouses sont si bien entretenues qu'on dirait qu'elles n'ont jamais connu la boue. Les allées serpentent entre des massifs de fleurs éclatantes, et les manoirs s'alignent le long de l'eau comme des palais blancs, scintillant sous la lumière dorée du soir. La maison de Daisy et Tom Buchanan, même parmi ces palais, se distingue. C'est un manoir géorgien, rouge et blanc, posé au sommet d'une pelouse immense qui descend doucement vers la baie. Les fenêtres françaises, grandes ouvertes, laissent entrer la brise marine et les derniers rayons du soleil, qui se reflètent sur les murs comme de l'or liquide. En approchant, j'ai ressenti cette impression étrange d'entrer dans une demeure royale. Tout respire la sécurité, la tradition, la permanence. Ici, rien ne change. Tout est à sa place depuis des générations. Un Buchanan m'attendait sur le perron, massif, vêtu de blanc, mais avec cette raideur qui trahit la force contenue. Ancien joueur de football à Yale, il porte sa puissance comme une armure.
Sa poignée de main est ferme, presque brutale, comme s'il voulait rappeler à chacun qu'il règne sur ce domaine. « Nick, tu as trouvé facilement ?» Sa voix est forte, assurée, un peu trop pour être vraiment chaleureuse. Je sens dès les premiers instants que Tom aime dominer, occuper l'espace, imposer son rythme. À l'intérieur, l'atmosphère change. Tout est lumière, douceur, raffinement. Daisy, ma cousine, m'accueille dans le salon. Elle est allongée sur un canapé, vêtue de blanc, entourée de coussins roses, comme une apparition fragile. À ses côtés, Jordan Baker, grande, élégante, l'air détaché, feuillette distraitement un magazine de golf. La pièce est baignée d'une lumière dorée, les rideaux flottent dans la brise et tout semble suspendu, irréel, comme dans un rêve. Daisy se lève. M'enlace, rit d'un rire cristallin, mais un peu forcé. « Nick, tu es enfin là. Tu n'as pas changé. » Son sourire est lumineux, mais ses yeux, eux, semblent chercher quelque chose ou quelqu'un au-delà de la pièce. Jordan lève à peine les yeux, me salue d'un signe de tête, puis retourne à sa lecture. Comme si rien ne pouvait vraiment la surprendre ou l'émouvoir. On nous sert du thé dans une vaisselle fine, sur une table basse couverte de dentelle. Tout est parfait, orchestré, comme si chaque geste, chaque mot, devait respecter un rituel ancien. Tom, pourtant, ne tient pas en place. Il fait les 100 pas, s'arrête pour parler de chevaux, de sport, de politique. Puis s'emporte soudain sur un livre qu'il lit, un pamphlet raciste dont il se fait le défenseur avec une assurance inquiétante. Daisy tente de détourner la conversation, de ramener un peu de légèreté, mais on sent bien que l'équilibre est fragile. Sous la surface, il y a des fissures. Je remarque alors que Daisy, malgré son sourire, semble parfois absente. Elle parle de sa fille, espère qu'elle sera une belle petite sotte, car, dit-elle, c'est la meilleure chose qu'une fille puisse être dans ce monde. Une belle petite sotte. Ces mots me frappent. Derrière la grâce, il y a une résignation, une tristesse profonde. Jordan, elle, observe tout, cynique, amusée, comme si elle connaissait déjà tous les secrets de cette maison. Tom s'éloigne un instant et Daisy en profite pour se confier, à demi-mot, « Tu sais, Nick, parfois j'aimerais tout recommencer. » Mais aussitôt, elle se reprend, rit trop fort et change de sujet. L'arrivée de Tom coupe court à toute confidence. Il pose sa main sur l'épaule de Daisy, possessif, presque brutal, et la conversation reprend son cours, superficielle, mondaine, comme si rien ne pouvait jamais vraiment être dit. Je comprends alors que ce manoir, ce décor de conte de fées, n'est qu'une façade. Derrière les murs blancs, il y a de la solitude, de la jalousie, des regrets. La richesse ici ne protège pas du vide. Tom, malgré son assurance, semble inquiet, jaloux, toujours sur la défensive. Daisy, elle, flotte, fragile, prisonnière d'un rêve brisé. Jordan, spectatrice désabusée, s'amuse de tout, mais ne croit plus en rien. La soirée se termine sur la terrasse, face à la baie. Le soleil se couche, la lumière devient rose, puis violette. Au loin, sur l'autre rive, je distingue les lumières de West Egg, et tout au bout d'un quai, une petite lumière verte qui clignote. Daisy la regarde longuement, silencieuse. Tom parle, mais elle n'écoute plus. Je comprends alors, sans encore savoir pourquoi, que cette lumière verte est le centre invisible de leur univers, qu'elle relie, à travers la nuit. Deux mondes séparés par l'eau, par l'argent, par les rêves. On dit que dans chaque quartier, il existe une légende, un nom qui circule de bouche en bouche, enveloppé de mystère et d'extravagance. À West Egg, ce nom, c'est Gatsby, Jay Gatsby. À peine arrivé, j'ai compris que mon voisin n'était pas un homme comme les autres. Sa maison, immense, se dressait telle une forteresse de lumière, éclipsant la mienne, modeste et discrète. Chaque week-end, elle devenait le cœur battant de Long Island. Des files de voitures luxueuses s'étiraient devant son portail, déversant des invités venus de toute la région, attirés par la promesse de fêtes inoubliables. La première fois que j'ai assisté à l'une de ces soirées, je n'étais même pas invitée. Une enveloppe, déposée sur mon paillasson, m'y conviait, signée d'une écriture élégante. « Gatsby serait honoré de votre présence. » J'ai franchi les portes de son domaine, fasciné par le spectacle. Des orchestres jouaient du jazz, les couples dansaient sur la pelouse tendue de toile blanche,
Des serveurs passaient avec des plateaux d'alcool et de fruits exotiques. Les rires, les éclats de voix, la musique, tout semblait irréel, comme si la nuit n'avait plus de fin. Mais au centre de cette effervescence, Gatsby restait invisible. On parlait de lui partout, mais personne ne semblait vraiment le connaître. « Il a tué un homme », disaient certains, à voix basse. « Non, c'est un espion allemand », affirmaient d'autres. « Il est cousin du Kaiser ». Les rumeurs les plus folles circulaient, alimentées par l'anonymat de la foule et le luxe sans limite de son hôte. Je me souviens d'une conversation saisie au vol près du buffet. On ne le voit jamais, tu sais. Il pourrait être n'importe qui, peut-être même qu'il n'existe pas vraiment. Et pourtant, tout le monde était là pour lui, ou plutôt pour ce qu'il représentait. La possibilité de toucher du doigt un rêve américain fait de champagne, de musique et de liberté. Ce soir-là, j'ai croisé Jordan Baker, l'ami de Daisy, qui m'a glissé, mi-mystérieuse, mi-amusée. « Nick, tu habites à côté de Gatsby et tu ne le connais pas? C'est incroyable, on ne parle que de lui à New York. » J'ai souri, un peu gêné. « Je ne l'ai jamais vu. »« Personne ne l'a jamais vraiment vu, » a-t-elle répondu en riant. Plus la nuit avançait, plus le mystère s'épaississait. Les invités, grisés par l'alcool et la musique, inventaient des histoires, se perdaient dans des danses effrénées, comme pour oublier la réalité. Gatsby, lui, restait en retrait. Parfois, je l'apercevais, silhouette élégante, observant la fête de loin, sans jamais vraiment s'y mêler. Il semblait chercher quelqu'un, ou quelque chose, au-delà de la foule. Je me suis demandé ce qui poussait un homme à organiser de telles réceptions, à ouvrir sa maison à des inconnus, à dépenser sans compter pour des gens qui, souvent, ne l'aimaient même pas. Était-ce la solitude, le besoin d'être admiré, ou bien, comme le laissaient entendre certains, la volonté de reconquérir un amour perdu, d'attirer l'attention de celle qui peut-être viendrait un soir franchir le seuil de sa porte. À West Egg, tout le monde voulait approcher Gatsby, mais personne ne le connaissait vraiment. Il était à la fois le roi et le fantôme de ses propres fêtes, un homme dont la fortune semblait sans origine, dont le passé n'était qu'une succession de rumeurs et de silences. Cette nuit-là, en rentrant chez moi, je suis resté longtemps à observer la maison illuminée de mon voisin. Je me suis promis de percer le mystère Gatsby. Mais je ne savais pas encore que cette quête allait bouleverser ma vie. On dit que certaines nuits appartiennent à l'histoire. Ce samedi-là, la nuit semblait avoir été inventée pour Gatsby. Depuis le début de l'été, chaque week-end, sa maison se transformait en un palais de lumière et de musique. Les routes menant à West Egg étaient envahies de limousines, de coupés rutilants, de taxis débordants de jeunes femmes parées de robes étincelantes et de messieurs en smoking. Tout venu goûter à l'extravagance de ce mystérieux voisin dont la fortune, la générosité et surtout l'identité faisaient couler tant d'encre et de champagne. Ce soir-là, une enveloppe, déposée sur mon paillasson, m'invitait à franchir le seuil de ce manoir dont la façade illuminée semblait défier la nuit. Gatsby serait honoré de votre présence. J'ai hésité, puis j'ai enfilé mon plus beau costume, tenté de discipliner mes cheveux, et je me suis avancé, le cœur battant, vers la demeure de mon énigmatique voisin. Dès l'entrée, j'ai été happé par un tourbillon de sons, de couleurs, de parfums. Des valets en livrée accueillaient les invités, prenaient les manteaux, guidaient la foule vers les jardins où l'orchestre, installé sous une tente blanche, lançait les premières notes d'un charleston effréné. Des tables croulaient sous les buffets. Fruits exotiques, viande rôtie, montagnes de pâtisseries, fontaines de punch et de champagne. Les serveurs passaient, silencieux et précis, remplissant les verres, effaçant les miettes, comme s'ils dansaient eux aussi. Je me suis glissé dans la foule, fasciné par la diversité des invités. Il y avait là des banquiers de Wall Street, des actrices de Broadway, des politiciens, des journalistes, des artistes, des inconnus venus de toute la ville, attirés par la promesse d'une nuit sans limite. Certains semblaient chez eux, d'autres, comme moi, n'osaient à peine croire à leur chance d'être là. On riait, on dansait, on flirtait, on se perdait dans les allées du jardin, entre les lanternes japonaises et les massifs de roses. Mais partout, une question revenait.
murmurait à voix basse, glissée entre deux éclats de rire. Où est Gatsby? Qui est Gatsby? As-tu déjà parlé à Gatsby? Les rumeurs circulaient, plus folles les unes que les autres. Il a tué un homme, affirmait une jeune femme à son ami, l'air grave. Pas du tout, c'est un espion, un cousin du Kaiser. Il a étudié à Oxford, il a fait fortune dans le pétrole, ou peut-être dans l'alcool de contrebande. Chacun avait son histoire, mais personne ne semblait connaître la vérité. Je me suis retrouvée près du buffet, à écouter ces conversations qui se croisaient, se contredisaient, se nourrissaient du mystère. C'est alors que j'ai reconnu Jordan Baker, l'amie de Daisy, grande, élégante, l'air détaché. Elle m'a salué d'un sourire amusé. « Nick, tu as fini par venir. Comment refuser une telle invitation? On ne parle que de lui à New York, tu sais, mais personne ne sait qui il est vraiment. » Nous avons ri, complices, puis nous sommes partis explorer la maison. À l'intérieur, le décor était encore plus somptueux. Des salons baignés de lumière, des escaliers majestueux, des tableaux de maître, des tapis épais où les talons s'enfonçaient sans bruit. Dans la bibliothèque, un petit groupe discutait à voix basse. Un homme, lunettes rondes sur le nez, feuilletait les livres, l'air stupéfait. « Ce sont de vrais livres », s'exclama-t-il. Pas des couvertures vides, comme chez les autres nouveaux riches. Il semblait vouloir percer le secret de Gatsby à travers ses rayonnages. De retour dans le jardin, la fête battait son plein. L'orchestre enchaînait les tubes. Les couples dansaient sans retenue. Des groupes se formaient, se séparaient, se reformaient au gré des envies et des rencontres. Le champagne coulait à flots. Les rires fusaient, les masques tombaient. À un moment, une jeune femme raconta qu'à la dernière fête, sa robe s'était déchirée et que le lendemain, elle avait reçu une création neuve, livrée par un tailleur de la 5e avenue. « Gatsby est un homme généreux », affirma-t-elle. « Mais il me fait un peu peur. Il y a trop de rumeurs sur lui. » Sa voisine acquiesça, l'air inquiet. Je me suis éloignée, cherchant un peu de calme, et je me suis retrouvée près d'un bassin, à observer les reflets des lanternes sur l'eau. Un homme se tenait là, immobile, regardant la baie. Il avait l'air absorbé, presque triste, malgré l'agitation autour de lui. Je me suis approchée, et il s'est tourné vers moi, souriant. « Nous nous sommes déjà rencontrés, non ?»« Je ne crois pas, » répondis-je, un peu gêné. « Pendant la guerre, en France. » Je l'ai regardé, surpris. « Vous étiez dans la 3e division ?» ?»« Exactement. » Nous avons échangé quelques mots sur nos souvenirs, puis il a ajouté, d'un ton presque timide, « Je suis Gatsby. » J'ai eu un choc. Cet homme simple, discret, était l'hôte de cette fête démente. À cet instant, un majordome s'approcha et murmura à son oreille. « Excusez-moi, je dois prendre un appel de Chicago. » Il s'inclina légèrement et disparut dans la foule. Je suis resté là, un moment, à repenser à cette rencontre. Gatsby n'était pas du tout comme je l'imaginais. Pas d'arrogance, pas de vantardise, juste une politesse un peu triste, une élégance naturelle, et ce regard perdu vers la lumière verte de l'autre côté de la baie. Peu après, le majordome revint. Cette fois pour Jordan. « Mademoiselle Baker, Monsieur Gatsby souhaite vous parler. » Elle me lança un clin d'œil et s'éloigna. Je me retrouvais seul, spectateur de cette fête qui semblait ne jamais devoir finir. J'ai erré dans les jardins, observant les invités, les couples enlacés, les groupes qui riaient aux éclats. La nuit avançait, l'ivresse gagnait, les masques tombaient. Certains s'éclipsaient discrètement, d'autres s'endormaient sur les canapés, la tête pleine de musique et de boules. Je suis retourné dans la maison, croisant Jordan et Gatsby, qui sortaient de la bibliothèque, l'air grave. Je voulus parler à Gatsby, mais il était déjà happé par un autre groupe, un autre appel, une autre urgence. Il semblait partout et nulle part, toujours sollicité, jamais vraiment présent. Finalement, las de cette agitation, je suis reparti vers mon bungalow, laissant derrière moi l'ivresse, les cotillons et le mystère intact de Gatsby. En traversant la pelouse, j'ai jeté un dernier regard à la maison illuminée. Au loin, j'ai aperçu Gatsby, seul, debout sur son balcon, regardant la lumière verte, comme s'il attendait un miracle. Cette nuit-là, j'ai compris que derrière le faste, les rumeurs, les excès, il y avait un homme blessé, prisonnier de son rêve. Un homme qui organisait les plus belles fêtes de New York, mais qui restait, au fond, terriblement seul.
La nuit avait été longue et agitée. Je n'avais pas fermé l'œil. Les événements de la veille tournaient sans fin dans mon esprit. La fête, les regards échangés, la tension, puis ce silence étrange qui avait envahi la maison de Gatsby. Au lever du jour, j'ai senti le besoin de le voir, de comprendre ce qui se cachait derrière cette façade désormais fissurée. J'ai traversé la pelouse encore humide, le cœur serré, et j'ai trouvé Gatsby assis, seul. Sur les marches de sa terrasse, les yeux perdus vers la baie. Il semblait plus jeune, presque vulnérable, comme si la nuit avait emporté avec elle le masque du millionnaire pour ne laisser qu'un homme blessé. Il m'a accueilli d'un sourire fatigué. « Tu viens voir si je tiens le coup, Nick ?» Sa voix était douce, sans ironie. Je me suis assis à ses côtés et un long silence s'est installé entre nous, ponctué seulement par le chant des oiseaux et le clapotis de l'eau contre les quais. C'est lui qui a rompu le silence. « Tu sais, Nick, j'ai passé la nuit à veiller. Je croyais que Daisy m'appellerait. J'espérais entendre le téléphone sonner, entendre sa voix. Il s'est arrêté, le regard fixé sur la lumière verte, là-bas, de l'autre côté de la baie. Je l'ai vu, hier soir, à sa fenêtre. Ça m'a apaisé, un peu. Mais je sais que rien ne sera plus jamais comme avant. » Il a soupiré, puis, comme s'il avait attendu ce moment toute sa vie, il s'est mis à parler. De son vrai nom, d'abord. « Je m'appelle James Gatz. Je suis né dans une famille pauvre du Middle West, dans le Dakota du Nord. Tout ce que j'ai fait, je l'ai fait pour échapper à cette vie-là. » Il a raconté son enfance, ses rêves de grandeur, son refus de la médiocrité. Je voulais être quelqu'un, Nick. Pas seulement riche, mais important, admiré, aimé. Puis il a parlé de Daisy. Je l'ai rencontrée à Louisville, juste avant la guerre. Elle était si belle, si pleine de vie. Tous les jeunes hommes rêvaient d'elle. Mais c'est moi qu'elle a choisi. Sa voix s'est faite plus tendre, presque enfantine. Je n'avais rien à lui offrir, à part mon amour et mes promesses. Mais pour elle, j'aurais déplacé des montagnes. Ils avaient vécu une histoire brève, intense, faite de rendez-vous volés, de baisers échangés sous la pluie, de serments murmurés à la nuit. Il y a des moments dans une vie où le temps semble se figer, où chaque seconde pèse de tout son poids, où l'air lui-même paraît chargé d'électricité. Ce matin-là, tout West Egg semblait suspendu à l'attente d'un miracle ou d'un désastre. Gatsby, d'ordinaire si sûr de lui, était nerveux, fébrile, obsédé par le moindre détail. Il avait fait envoyer des fleurs, commandé des pâtisseries, veillé à ce que chaque rideau, chaque tasse, chaque coussin soit parfait. Il voulait que tout soit digne d'elle, de Daisy. Mais la pluie tombait dru, rendant l'atmosphère encore plus incertaine, presque irréelle. J'avais invité Daisy à prendre le thé chez moi, sous prétexte d'une simple visite. Elle est arrivée, élégante, un peu pressée, sans se doutant de ce qui l'attendait. Gatsby, lui, attendait déjà dans le salon, le visage pâle, les mains tremblantes. Quand Daisy a franchi la porte, il a reculé, comme frappé de stupeur. Le silence s'est abattu sur la pièce, pesant, presque insupportable. « Bonjour, Jay » a murmuré Daisy, la voix à peine audible. « Bonjour, Daisy » a répondu Gatsby, le souffle court. Ils se sont regardés, longtemps, comme s'ils cherchaient dans le visage de l'autre la trace de ces années perdues, de ce bonheur enfui. Tout était maladroit, hésitant. Gatsby, d'ordinaire 6 mètres de lui, balbutiait, renversait sa tasse, ne savait où poser son regard. Daisy, elle, riait nerveusement, jouait avec son mouchoir, les yeux brillants de larmes contenues. Pour leur laisser un peu d'intimité, je suis sorti sous la pluie, laissant la porte entr'ouverte. J'ai marché dans le jardin, écoutant les gouttes frapper les feuilles, le cœur serré par l'émotion et l'inquiétude. Quand je suis revenu, une demi-heure plus tard, la pièce avait changé. Daisy pleurait doucement, Gatsby lui tenait la main. Leur voix était basse, complice, presque enfantine. C'était comme si le temps avait reculé, comme si, pour un instant, ils étaient redevenus les jeunes amants de Louisville, avant la guerre, avant les regrets. Gatsby, ragaillardi, proposa de leur faire visiter sa maison. Nous avons traversé la pelouse détrempée, Daisy accrochée à son bras, riant à travers ses larmes. À l'intérieur, Gatsby lui montra chaque pièce, chaque tableau, chaque objet précieux. Il ouvrit ses armoires, déploya devant elle des chemises de soie de toutes les couleurs, comme s'il voulait lui prouver, par l'accumulation de richesses, qu'il était enfin digne d'elle. Daisy, submergée, s'effondra sur le lit, riant et pleurant à la fois. Ce sont les plus belles chemises que j'ai jamais vues.
sanglota-t-elle. Gatsby la regardait, fasciné, comme s'il contemplait un miracle. Pour lui, chaque sourire, chaque larme de Daisy était une victoire sur le temps, une promesse de renaissance. Mais derrière cette euphorie, une ombre persistait. Gatsby ne voyait en Daisy qu'un idéal, une image figée dans la lumière dorée de leur jeunesse. Il voulait tout recommencer, effacer les années, les erreurs, les choix. « Dis-moi que tu ne l'as jamais aimé, Daisy. Dis-moi que tu m'as attendu, murmura-t-il, la voix brisée par l'espoir et la peur. Daisy détourna les yeux, hésita, puis répondit, presque inaudible. « Je t'ai aimé, Jay, je t'ai vraiment aimé. » Mais elle ne pouvait pas nier son passé, ni effacer son mariage, ni oublier Tom. Pour Gatsby, cette demi-confession suffisait. Il était prêt à tout pour elle, à défier la réalité, à croire que le passé pouvait être réparé, que l'amour pouvait tout effacer. Il cessa d'organiser ses fêtes, n'ayant plus besoin d'attirer Daisy à lui. Ses jours et ses nuits ne furent plus rythmés que par l'attente de ses visites, par la lumière de sa présence. Mais le monde, lui, ne s'arrêtait pas. Tom Buchanan, jaloux, inquiet, sentit le danger. Il vint un jour, par hasard ou par défi, jusqu'au manoir de Gatsby. Leur rivalité éclata au grand jour, et Daisy, prise entre deux hommes, vacilla. Elle aimait Gatsby, mais elle n'était plus la jeune fille insouciante d'autrefois. Le poids des années, de l'argent, des conventions pesait sur elle. Pourtant, d'un séjour volé, Gatsby et Daisy retrouvèrent un peu de leur bonheur passé. Ils se promenaient dans les jardins, riaient comme des enfants, rêvaient tout haut d'un avenir possible. Mais une inquiétude sourde grandissait. Gatsby voulait que Daisy renie son mari, qu'elle quitte tout pour lui. Il ne comprenait pas que le passé ne revient jamais, que la lumière dorée de leur amour était désormais teintée de mélancolie et de regret. Un soir, alors que la pluie avait cessé, Daisy regarda Gatsby longtemps, en silence. « Pourquoi as-tu attendu si longtemps ?» Gatsby lui prit la main, la serra contre lui. « Je n'ai jamais cessé de t'aimer. » Daisy sourit, triste et belle, consciente que le rêve touchait à sa fin. Leur retrouvaille, si longtemps espérée, était à la fois magique et douloureuse. Gatsby, l'amoureux transi, croyait encore pouvoir vaincre le temps, mais la réalité, implacable, se rapprochait. La passion, la nostalgie, la peur du lendemain se mêlaient dans chaque regard, chaque geste. Pour moi, Nick, spectateur impuissant, il était douloureux de voir Gatsby s'accrocher à son rêve, de voir Daisy vaciller entre deux mondes. Je comprenais à cet instant que la beauté de leur histoire résidait dans sa fragilité, dans cette lumière vacillante entre deux rives, entre deux époques. Le soir tomba sur West Egg, enveloppant la maison de Gatsby d'une douce tristesse. La lumière verte brillait toujours, lointaine, inaccessible, et dans le cœur de Gatsby, l'espoir et la mélancolie dansaient, inséparables comme au premier jour. L'été 1922, à Long Island, fut un mirage doré. Les jours s'étiraient sous un soleil écrasant. Les nuits vibraient au rythme des fêtes, des rires et des promesses murmurées. Tout semblait possible, tout semblait éternel. Pour Gatsby, c'était la saison de tous les espoirs. Daisy était revenue dans sa vie, et avec elle, la conviction que le passé pouvait être ressuscité, que le rêve n'était qu'à portée de main. Dans la maison de Gatsby, les réceptions s'espacèrent, puis cessèrent. Le manoir, autrefois théâtre d'une féerie sans fin, devint le sanctuaire de leur rendez-vous secret. Ils se promenaient dans les jardins, main dans la main, riaient comme des adolescents, s'inventaient un avenir. Gatsby n'avait plus besoin de la foule, des projecteurs, des orchestres. Il avait enfin obtenu ce qu'il désirait, ou croyait l'avoir obtenu. Daisy, elle, se laissait porter par l'illusion, grisée par la passion retrouvée. Mais déjà dans son regard pointait une inquiétude, une hésitation. Pour moi, Nick, témoin discret de leur bonheur fragile, l'été fut une parenthèse étrange. Je voyais Gatsby s'accrocher à son rêve, refuser de voir les fissures qui s'ouvraient sous ses pieds. Il croyait que l'argent pouvait tout réparer, que l'amour pouvait tout effacer, que le temps lui-même pouvait être dompté. Mais la réalité, insidieuse, se glissait partout, dans les silences de Daisy, dans la jalousie de Tom, dans la chaleur oppressante qui semblait annoncer l'orage. Car tout, dans ce monde, n'était qu'illusion. Gatsby lui-même n'était qu'une création,
un personnage inventé par James Katz, ce garçon pauvre du Dakota qui avait refusé la médiocrité. Il avait bâti sa vie sur un mensonge magnifique, persuadé qu'il suffisait de croire pour que le rêve devienne réalité. Mais plus il se rapprochait de Daisy, plus la distance entre eux semblait infranchissable. Elle était la lumière verte au bout du quai, ce signal lointain, insaisissable, qui brillait dans la nuit, mais s'éloignait à mesure qu'on avançait vers elle. Leur amour, aussi intense soit-il, était miné par le passé, les conventions, les regrets. Daisy n'était plus la jeune fille de Louisville. Gatsby n'était plus le jeune officier idéaliste. Leurs retrouvailles avaient réveillé des souvenirs, mais aussi des peurs, des blessures. Ils s'aimaient, mais ils ne savaient plus comment s'aimer. Gatsby exigeait tout, voulait entendre Daisy renier son mariage, effacer les années, proclamer qu'elle ne l'avait jamais aimé que lui. Daisy, déchirée, vacillait entre deux mondes, incapable de choisir. Prisonnière de son propre confort, de sa propre lâcheté. Autour d'eux, la société continuait sa ronde. Tom Buchanan, sentant le danger, redoubla d'attention, de possessivité, de violence sourde. Il ne supportait pas l'idée de perdre Daisy, non par amour, mais par orgueil, par habitude de posséder. Il fouilla, interrogea, découvrit peu à peu les origines troubles de Gatsby, ses affaires douteuses, ses relations équivoques. Il s'en servit pour salir Gatsby aux yeux de Daisy, pour la ramener dans le giron de la respectabilité, de la sécurité bourgeoise. L'été avançait, la tension montait. Les dîners se faisaient lourds, les regards s'évitaient, les mots devenaient des armes. Gatsby, pourtant, refusait d'abdiquer. Il croyait encore, avec une foi presque enfantine, que le bonheur était possible, que Daisy finirait par tout quitter pour lui. Il ne voyait pas que son rêve était déjà en train de se dissoudre, comme la brume sur la baie au lever du jour. La lumière verte, chaque nuit, brillait toujours au bout du quai. Elle était le symbole de tout ce que Gatsby poursuivait. L'amour, la réussite, la reconnaissance, la réparation du passé. Mais elle était aussi le rappel cruel de l'inaccessibilité de ses désirs, de la distance entre l'idéal et la réalité. Dans ce monde où tout n'était qu'apparence, où la richesse masquait la solitude, où les fêtes cachaient le vide, Gatsby était le dernier rêveur. Le dernier à croire que la vie pouvait être réécrite comme un roman. Mais l'illusion ne pouvait durer. La chaleur devint accablante. Les orages éclatèrent, les masques tombèrent. Un soir, tout bascula. Daisy, Gatsby, Tom, Jordan et moi nous retrouvâmes à New York, dans une chambre d'hôtel suffocante, où la vérité éclata, brutale, irréversible. Daisy avoua qu'elle avait aimé Gatsby, mais ne put nier qu'elle avait aussi aimé Tom. Gatsby comprit alors que son rêve lui échappait, que la lumière verte n'était qu'un mirage. L'été de l'illusion s'acheva dans la douleur, la colère, la désillusion. Gatsby, pour la première fois, parut vieux, fatigué, brisé. Daisy retourna auprès de Tom, choisissant la sécurité au détriment de la passion. Le manoir de Gatsby retomba dans le silence, les jardins se vidèrent, la fête était finie. Pour moi, Nick, il ne restait que la tristesse, l'amertume, le sentiment d'avoir assisté à la fin d'un monde. Gatsby avait tout perdu sauf son rêve. Mais c'est ce rêve, aussi fou, aussi vain soit-il, qui le rendait magnifique. Ce jour-là, la chaleur semblait vouloir tout écraser, comme si l'air lui-même pesait sur nos épaules. La lumière, blanche et crue, inondait la pelouse de la maison des Buchanan, où nous nous étions tous retrouvés pour un déjeuner qui, dès le début, portait en lui la promesse d'un drame. Daisy, Gatsby, Tom, Jordan et moi. Dès l'instant où Gatsby franchit le seuil, tout devint électrique. Chaque regard, chaque geste, chaque mot. Daisy, fébrile, laissa glisser ses doigts sur la main de Gatsby, un geste que Tom ne manqua pas de remarquer. La tension était palpable, insupportable, et la chaleur n'arrangeait rien. Tom, le visage rouge, la mâchoire crispée, semblait prête à exploser. Il y eut d'abord des politesses, des rires forcés, des conversations qui tournaient à vide. Puis, brusquement, Tom quitta la pièce, prétextant un attel. Daisy en profita pour embrasser Gatsby, furtivement, comme une adolescente prise en faute. Mais Tom revint, plus sombre encore, et la présence de la petite fille de Daisy, qu'il fit entrer dans le salon,
sembla achever de troubler Gatsby. Il la regarda comme on regarde un fantôme, réalisant soudain que Daisy avait eu une vie. Un enfant, loin de lui. La tension monta encore d'un cran. Tom, qui avait compris, ne pouvait plus contenir sa jalousie. Il proposa soudain d'aller à New York. « Pour prendre l'air », dit-il, mais sa voix trahissait la colère. Nous acceptâmes, soulagés de quitter la maison étouffante, mais conscients que la tempête était proche. Le trajet jusqu'au plaza fut chaotique. Tom insista pour conduire la voiture de Gatsby, comme pour marquer son territoire, tandis que Gatsby partit avec Daisy dans la voiture de Tom. Jordan et moi, ballottés entre les deux camps, sentions que rien ne serait plus jamais comme avant. La ville, brûlante, grouillante, semblait refléter la tension qui nous habitait. Au plaza, nous louâmes une suite, refuge illusoire contre la chaleur et la vérité qui s'apprêtaient à éclater. Les rideaux tirés, les ventilateurs poussés à bout, nous nous installâmes, mal à l'aise, transpirants, nerveux. Tom ouvrit une bouteille de whisky, comme pour se donner du courage, et le silence s'installa, lourd, pesant. C'est Tom qui lança l'assaut, d'une voix faussement détachée. « Alors, Gatsby, tu continues à appeler tout le monde Old Sport ?» Il ricana, moqueur, cherchant à déstabiliser son rival. Gatsby, d'ordinaire si courtois, répondit d'une voix ferme, sans sourire. Tom enchaîna, attaquant sur tous les fronts. « Tu prétends avoir fait Oxford, n'est-ce pas ?» Gatsby, calmement, expliqua qu'il y avait étudié 5 mois dans le cadre d'un programme pour officiers après la guerre. Tom n'en crut rien, mais laissa tomber pour mieux revenir à l'essentiel. Il se tourna vers Daisy, le regard dur. « Daisy, tu aimes cet homme ?» Un silence. Daisy, pâle, hésita, puis répondit d'une voix tremblante. « Oui, un mot, un seul, mais qui résonna comme un coup de tonnerre. » Gatsby alors se redressa, sûr de lui, et lança à Tom « Elle ne t'a jamais aimé. Elle m'a toujours aimé, moi. » Tom éclata de rire, un rire amer, blessé. « C'est faux, Gatsby. Tu ne comprends rien à ce qui nous lie, Daisy et moi. » Il se pencha vers elle, la voix plus douce, presque suppliante. « Daisy, dis-lui. Dis-lui que tu n'as jamais cessé de m'aimer. » Daisy, déchirée, regarda Gatsby, puis Tom, puis baissa les yeux. « Je t'ai aimé, Tom. Je t'ai aussi aimé, Jay. » Gatsby blêmit, vacilla. « Non, Daisy, tu dois dire que tu ne l'as jamais aimé. » Mais Daisy, en larmes, secoua la tête. « C'est trop dur, je ne peux pas. » Voyant Gatsby vaciller, passa à l'attaque. Il révéla alors ce qu'il avait découvert sur Gatsby. « Tu crois que tu peux acheter tout le monde avec ton argent sale? Tu n'es qu'un bootlegger, un escroc. Tu n'as jamais appartenu à notre monde. » Il raconta avec une jouissance cruelle comment il avait mené son enquête, comment Gatsby avait bâti sa fortune sur la contrebande d'alcool, les affaires douteuses, les relations avec des criminels. Daisy, choquée, recula, comme si elle découvrait un inconnu. Gatsby tenta de se défendre, de nier, mais sa voix se brisa. La scène était d'une violence rare. Tom, triomphant, tenait Daisy sous son emprise. Gatsby, lui, voyait son rêve s'effondrer. Daisy, prise au piège, ne savait plus où regarder. Jordan, témoin muet, détourna les yeux. Moi, Nick, je sentais que tout ce que nous avions cru possible s'envolait. Tom, sûr de sa victoire, ordonna alors à Gatsby de raccompagner Daisy à Long Island. « Va, prends la femme, ramène-la chez moi. » Il savait que le danger était passé, que Daisy, brisée, ne quitterait jamais la sécurité de son monde. Gatsby, anéanti, se leva, chercha le regard de Daisy, mais elle l'évita. Ils quittent la suite, laissant derrière eux une odeur de whisky, de sueur et de rêves brisés. Le silence retombe. Tom s'effondra dans un fauteuil, satisfait, tandis que Jordan et moi restons pétrifiés, incapables de parler. Je réalisais alors que c'était mon anniversaire, que j'avais 30 ans. Un détail dérisoire, mais qui me frappa par sa cruauté. Nous venions d'assister à la fin d'un rêve, à la victoire du cynisme sur l'innocence, de l'argent ancien sur l'argent nouveau, du mensonge sur la vérité. En quittant le plaza, la chaleur semblait encore plus lourde, plus accablante. La ville, indifférente, poursuivait sa course, tandis que quelque part sur la route du retour, Gatsby et Daisy roulaient vers leur destin, le cœur brisé, l'illusion détruite. Cette scène à l'hôtel Plaza fut le point de bascule. Gatsby, qui avait cru pouvoir tout acheter, tout réparer, tout recommencer, comprit que certains mondes ne se mélangent pas,
que certains rêves sont voués à l'échec. Daisy, incapable de choisir, préféra la sécurité à la passion, le confort à l'aventure. Tom, victorieux, garda sa femme, son argent, son monde. Pour moi, Nick, il ne restait que la tristesse, le sentiment d'avoir perdu. Ce jour-là, bien plus qu'un ami. J'avais vu, de mes propres yeux, la chute d'un homme magnifique, la fin d'un rêve américain. Et dans la chaleur étouffante de cette fin d'après-midi, je compris que rien, plus jamais, ne serait comme avant. Ce soir-là, la chaleur n'était plus seulement dans l'air, elle était partout, dans nos veines, dans nos esprits. Après la confrontation à l'Hôtel Plaza, tout semblait suspendu, comme si le monde retenait son souffle. Gatsby et Daisy sont repartis ensemble, dans la célèbre voiture jaune de Gatsby, tandis que Tom, Jordan et moi avons pris une autre route, le silence pesant entre nous. Sur la route du retour, la nuit tombe brutalement, et avec elle, le drame. À l'approche du garage de Wilson, une agitation étrange nous a alertés. Des gens criaient, une foule s'était formée, et au milieu de la route, le corps de Myrtle gisait, brisé, fauché par une voiture lancée à toute allure. Le choc a été immédiat. George Wilson, fou de douleur, hurlait le nom de sa femme, incapable de comprendre ce qui venait de se produire. Des témoins affirmaient avoir vu une voiture jaune filer sans s'arrêter. Une voiture que tout le monde connaissait dans la région, celle de Gatsby. Tom, Blême, a aussitôt compris. Il a pris Wilson à part, lui glissant à l'oreille que la voiture appartenait à Gatsby, laissant entendre qu'il était aussi l'amant de Myrtle. Dans la confusion, je me suis senti étranger à tout, comme si le monde basculait dans une tragédie antique, où la vérité et le mensonge s'entremêlent jusqu'à ne plus se distinguer. Plus tard, devant la maison des Buchanan, j'ai retrouvé Gatsby, dissimulé dans l'ombre, veillant sur Daisy. Il avait le visage fermé, les traits tirés par l'angoisse et la fatigue. C'est là qu'il m'a avoué la vérité, d'une voix basse, presque honteuse. Ce n'est pas moi qui conduisais, Nick, c'était Daisy. Elle était bouleversée. Elle a insisté pour prendre le volant, pensant que cela la calmerait. Il a ajouté, le regard perdu vers la maison éclairée. Myrtle a soudainement surgi. Daisy n'a pas eu le temps de freiner, mais Gatsby, fidèle à son amour, était prêt à emporter toute la responsabilité. Il voulait protéger Daisy, coûte que coûte, même si cela devait le condamner. Je lui ai conseillé de fuir, de quitter la ville avant que tout ne s'effondre. Mais Gatsby a refusé. Je dois rester, Nick. Je dois m'assurer que Tom ne fera pas de mal à Daisy cette nuit. Il attendait, seul, dans la nuit, espérant un signe, un geste, une preuve d'amour de celle pour qui il avait tout sacrifié. Je suis entré dans la maison, traversant le salon silencieux. Daisy et Tom étaient là, assis côte à côte, dans la lumière blafarde de la cuisine. Ils ne parlaient pas, ne mangeaient pas, mais il y avait entre eux une complicité étrange, une sorte de pacte silencieux. Ils n'étaient ni heureux ni malheureux, juste unis par le secret et la peur. En quittant la maison, j'ai croisé Gatsby une dernière fois, debout dans la pénombre, silhouette tragique, figure d'un amour dévorant et d'un rêve désormais brisé. Il ne savait pas encore que, pour sauver Daisy, il venait de signer sa propre condamnation. Cette nuit-là, la lumière verte au bout du quai semblait plus lointaine que jamais. L'accident n'avait pas seulement fauché la vie de Myrtle, il venait de détruire le dernier espoir de Gatsby, révélant la cruauté du monde, la lâcheté de Daisy et la solitude immense de ceux qui aiment trop fort. Le lendemain du drame, le manoir de Gatsby semblait plus silencieux que jamais. La fête était finie. Les rires, la musique, les lumières avaient disparu, ne laissant que l'écho d'un rêve fracassé. Gatsby, fidèle à son amour, avait veillé toute la nuit, espérant un signe de Daisy, un appel, un mot, une preuve que tout n'était pas perdu. Mais la maison des Buchanan était restée close, impénétrable, comme si rien ne s'était jamais passé. Au petit matin, Gatsby s'est réfugié près de sa piscine, cherchant un peu de fraîcheur, un peu d'apaisement. Il contemplait le ciel, perdu dans ses souvenirs, incapable de détacher son cœur de Daisy, incapable de croire que tout était terminé. Il m'avait confié la veille que Daisy conduisait la voiture, que Myrtle était morte par accident, mais il avait choisi de porter seul le poids de la faute, par amour, par loyauté, par folie peut-être. Pendant ce temps, George Wilson, brisé par la mort de sa femme, ne pensait plus qu'à la vengeance. Aveuglé par la douleur,
Manipulé par Tom qui lui avait désigné Gatsby comme le coupable, il s'était mis en marche, armé, décidé à faire justice lui-même. Personne, ce matin-là, ne pouvait imaginer la tragédie qui allait se jouer. Gatsby, allongé dans sa piscine, rêvait encore à Daisy, à un avenir possible, à la lumière verte au bout du quai. Il croyait, jusqu'au bout, que l'amour pouvait y réparer, que Daisy allait l'appeler, qu'il n'était pas trop tard. Mais la réalité, cruelle, s'est imposée sans prévenir. Wilson est entré dans le jardin, le regard perdu, le geste sûr. Il a tiré. Gatsby n'a pas eu le temps de comprendre. Il est mort sans bruit, emportant avec lui son rêve, son espoir, sa fidélité insensée. Wilson s'est ensuite donné la mort, laissant derrière lui un vide immense, un silence irréparable. J'ai découvert le corps de Gatsby, flottant dans l'eau bleue, le visage paisible, presque apaisé. J'ai compris alors que tout était fini. Daisy et Tom avaient déjà fui, sans un mot, sans un regard en arrière. Protégés par leur argent, ils laissaient derrière eux le chaos, la mort, la tristesse. Ils savaient qu'ils étaient coupables, mais leur monde ne tolère ni la honte, ni la responsabilité. Gatsby, lui, n'avait plus rien. Ni amour, ni amis, ni avenir. Même dans la mort, il restait seul, incompris, trahi par ceux qu'il avait tant aimés. J'ai organisé les funérailles, mais personne n'est venu, sauf son vieux père, Henry Gatz, égaré, fier et brisé à la fois. Les invités des fêtes, les profiteurs, les curieux, tous avaient disparu. Même Daisy, pour qui il avait tout sacrifié, n'a pas envoyé un mot, pas une fleur. Je suis resté longtemps dans le jardin, face à la lumière verte, comprenant enfin que Gatsby n'avait jamais pu échapper à son passé, ni à la nostalgie qu'il avait consumée jusqu'au bout. La chute de Gatsby, c'est la chute d'un rêve, la fin d'une illusion. Il a cru que l'argent pouvait tout acheter, que l'amour pouvait tout réparer, que le passé pouvait être ressuscité. Mais le monde, lui, n'a pas changé. En refermant la porte du manoir vide, j'ai compris que la beauté de Gatsby résidait dans sa capacité à rêver, à croire, envers et contre tout, même si ce rêve devait le détruire. Les funérailles de Gatsby furent à l'image de sa fin, solitaire, triste, presque irréelle. J'avais espéré, naïvement, que tous ceux qui s'étaient pressés à ses fêtes, qui avaient profité de sa générosité et de sa lumière, viendraient lui rendre un dernier hommage. Mais le jour venu, il n'y eut ni foule, ni amis, ni Daisy. J'ai contacté Meyer Wolfsheim, son plus proche associé, mais il a refusé de venir, prétextant qu'il ne voulait pas être mêlé à l'affaire. Daisy, elle, était partie avec Tom, sans laisser d'adresse, sans un mot, sans une fleur, comme si Gatsby n'avait jamais existé. Seul Henry Gatz, le père de Gatsby, fit le voyage depuis le Midwest. Il était perdu, bouleversé, oscillant entre la fierté d'un père et la tristesse d'un homme qui découvre trop tard la vie secrète de son fils. Dans ses mains, il serrait un vieux carnet où, adolescent, Gatsby avait noté ses ambitions, ses résolutions. La preuve d'un rêveur qui voulait s'élever au-dessus de sa condition. Le cortège funèbre était dérisoire. Quelques domestiques, le père de Gatsby, un homme aux lunettes de hibou croisé jadis dans la bibliothèque, et moi. Sous la pluie, nous avons accompagné Gatsby jusqu'à sa dernière demeure, tandis que la ville, indifférente, poursuivait sa course. Les reporters, les policiers, les badauds étaient plus nombreux que les proches. La pluie ruisselait sur les tombes, et j'ai entendu une voix murmurer « Bénis soient les morts sur qui tombe la pluie ». En refermant la porte du manoir vide, j'ai ressenti toute la vacuité des relations humaines qui avaient entouré Gatsby. Lui qui avait tant donné, qui avait tant espéré, se retrouvait seul, trahi par ceux qu'il aimait, oublié par ceux qui l'avaient ébloui. La lumière verte brillait toujours, lointaine, symbole d'un rêve inaccessible. Je compris alors que Gatsby n'avait jamais pu échapper à son passé, ni à la nostalgie qui l'avait consumé jusqu'au bout. En refermant la porte du manoir vide, je me suis retourné une dernière fois vers la baie. La lumière verte brillait toujours, lointaine, fragile, symbole de tous les rêves inaccessibles. Gatsby avait cru, jusqu'au bout, qu'il pouvait tout recommencer, que l'amour et la volonté pouvaient vaincre le temps, la société, les conventions. Mais il n'a trouvé, au bout du chemin, que la solitude et l'oubli. Sa mort n'a ému personne, sinon moi, témoin impuissant de sa chute. Daisy et Tom ont fui,
protégés par leur argent et leur indifférence, laissant derrière eux le chaos et la tristesse. Gatsby, lui, demeure dans ma mémoire comme le dernier rêveur, celui qui a cru en l'avenir, en la possibilité de tout recommencer. Je quitte Long Island, désabusé, mais habité par la certitude que la beauté de Gatsby résidait dans sa capacité à rêver, à croire envers et contre tout. Comme lui, nous poursuivons tous une lumière verte qui s'éloigne sans cesse. Et ainsi, nous avançons inlassablement contre le courant, portés vers le passé par la force de nos illusions. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi à notre chaîne Histoire Vraie. Partage cette vidéo et laisse en commentaire ce que l'histoire de Gatsby, bouleversant et inspirant, nous enseigne. Ensemble, faisons vivre ces récits qui réchauffent le cœur.